Nyob zoo nej ib tsoom Hmoob cov mog thiab tshua, ntawm no kuv yog Lauj Teeb, kuv zoo siab rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau xov tooj cua no, vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo ib yam li qub. Es kuv tuaj no ces yog tuaj rau hnub Saturday thaum 9 teev tsaus ntuj sij hawm nyob rau sab hnub tuaj nruab nrab teb yog thaum 8 teev mus rau 9 teev, ho sab hnub poob yog thaum 6 teev mus rau 7 teev tsaus ntuj. Es kuv tuaj tham no yog kuv tuaj tham nqua qhia txog qhov tseeb. Qhov tseeb yog tseeb li cas? Tseeb hais tias yog peb yuav siv cov lus raws li cov lus nyob rau phau Bible, raws li hauv tej keeb kwm thiab tus cwj pwm ntawm txoj kev cai ntseeg tshawj, ntseeg Vajtswv, ntseeg Yexus no ces yog peb yuam kev deb dhau qhov deb lawm. Es kom peb Hmoob no tig ras rov qab los xeev xwm es los mus txhim kho peb Hmoob lub neej thiab peb tus kheej lawm yav tom ntej xwb. Es kuv tuaj no, kuv thiaj li tsis yog tuaj tham raws li kuv tej tswv yim tej lus uas kuv xav haub xav ntxias peb Hmoob, tab sis kuv yog tuaj muab qhov tseeb tseeb coj los thuav qhia kiag rau peb Hmoob hais tias peb yuam kev deb heev. Qhov peb yuam kev ntawd nws yog tim rau qhov hais tias nws muaj nws ib co koom haum, nws muaj nws cov tshawj no muab qab teg ntxeev ua qaum tes coj los dag ntxias ntiaj teb neeg, ua ntiaj teb neeg mas vwm ntsoj vwm ntsuav tsis nco qab ua neej tag. Es muab nyiaj tag zog mus them rau tshawj, es pheej mus tshawj mus tom tshawj tag zog es yuav mus pe mus hawm tag zog, hais tias mus pe mus hawm ib tug tswv ntuj tswv teb, ib txoj kev cawm dim li ub li no, mas sawv daws yuav cia li tsis txawj ploj txawj tuag, es npaum li yuav cia li tuaj tim tuaj tw ya lawm ib lub ntuj qhov muag tsis pom thiab tawm tsis txog. Tab sis qhov tseeb nws tsis yog li ntawd. Yog vim li cas ho hais tias tsis yog li ntawd? Nej saib cov neeg ntsuj, cov lus haiv neeg ntsuj txoj kev cai no yog nej mus nyeem kiag phau Bible ces nws yog los ntawm cov neeg Israel los neeg ntsuj los mus. Yog li cas cov neeg ntsuj es twb yog haiv neeg ntawm txoj kev ntseeg no kiag, lub keeb ntawm txoj kev ntseeg no ua cas lawv ho tsis tuaj cob qhia ib tug neeg hauv ntiaj teb no qhov twg hais tias lawv txoj ntawd yog ib txoj tswv ntuj tswv teb txoj kom sawv daws mus ntseeg sawv daws yuav tsis txawj ploj txawj tuag no mas? Cov neeg dawb cov Askiv mus rau sab Fab Kis cov ntawd xwb, yog cov no yog cov los mus haub rau ntiaj teb nkaus nkaus xwb es cov neeg Jews es yog lub keeb kiag ntawm txoj no cas lawv ho nyob lawm ntsiag moo to mas lawv tsis quav ntsej mas lawv tsis npaj, lawv yuav mus lawm ib lub ntuj qhov muag tsis pom tawm tsis txog qhov twg thiab lawv tsis muab coj mus hais qhia rau leej twg hais tias lawv txoj ntawd yog ib txoj kev zoo li ntawd no mas. Ces tej yam zoo li no tej yam uas yav thaud mas peb zaum peb nyob tim ub peb tsis paub, tab sis nim no peb tuaj teb chaws no thiab nyob rau lub cib fim li no lawm tsim nyog peb sawv daws yuav paub no lawm. Yog li no hmo no kuv yuav tham rau nej, thiab lub vij tom ntej no los kuv yuav tham rau nej yog mus nkag ib lub ntsiab lus, yuav tham txog qhov hais tias Yexus yog tus cawm seej lossis yog puas yog tus cawm seej. Tus cawm seej li uas cov tshawj muab coj los cob qhia rau ntiaj teb neeg na puas yog? Cov lus no kuj twb tham rau nej ntau zaus lawm, tab sis hmo no kuv yuav rub ib co lus nqe lus hauv phau Bible coj los nyeem thiab mam li ho muab piav rau nej. Kuv paub hais tias kuv lub sij hawm tsis ntev zoo li yav tag los lawm es tham 2 xuab moos ces zaum no kuv tham 1 xuab moos xwb, kuv xav muab hais kom luv me ntsis kom nej thiaj li muaj sij hawm yuav tau nrog kuv sib tham thiab. Tsis tas no tej zaum hais luv me ntsis nej to taub zoo zog thiab yom. Ok. Ces hmo no kuv muab ntaus nqi tias phoj ib no na, phoj ib, lwm lub vij kuv mam mus tham txog phoj ob lossis phoj B. Hmo no kuv tham txog qhov tias yog muaj Yexus tiag na, Yexus lub hom phiaj yog dab tsi na. Ces cov lus no mas nws tsis yog los ntawm kuv los na, yog los hauv phau Bible los kuv yuav coj nej mus nyeem tsib nqe lus nyob rau phau Bible ntawd kuv mam li coj los mus piav tshab txhais qhia rau nej na. Ok. Ces nej muaj phau Bible nej thuav tau nrog rau kuv. Xub nyeem no yog nyeem nyob rau phau Mathais tshooj 15 nqe 24. Tshooj 15 nqe 24 na, phau Mathais na. Kuv nyeem yog kuv siv phau Hmoob, phau Hmoob Dawb yog cov Alais Tshawj phau ntag. Ces kuv nyeem qhov lus no nws hais li no na, nyob rau phau Mathais tshooj 15 nqe 24 hais li no: Yexus teb hais tias, Vajtswv tsuas txib kuv los nrhiav cov Yixalayees uas yog pab yaj uas ploj lawm xwb. Qhov no yog ib tug poj niam neeg Kana-as quaj thov Yexus kom Yexus pab nws tus ntxhais rau qhov nws tus ntxhais raug dab na, nws tus ntxhais muaj mob. Ces Yexus tsis teb tus poj niam ntawd li. Ces Yexus cov thwj tim hais rau Yexus tias, Koj muab niag poj niam ntawd ntiab khiav mus soj, cas pheej quaj thov peb raws peb qab li no na. Ces Yexus thiaj hais rau tus poj niam ntawd tias, Kuv tes hauj lwm na, kuv tsuas yog los nrhiav, Vajtswv tsuas txib kuv los mus nrhiav Vajtswv pab yaj uas ploj lawm xwb na, cov neeg Yixalayees na no na. Ces txhais tau tias Yexus tes hauj lwm na, yog muaj Yexus tiag tiag, Yexus tes hauj lwm se tsuas yog los nrhiav haiv neeg Yixalayees uas yog pab yaj ploj lawm os. Yog vim li cas ho tias haiv neeg Yixalayees yog pab yaj ploj lawm? Rau qhov cov neeg Yixalayees no tau poob teb poob chaw ces khiav ua sab ua sua tag lawm ne, ib yam li peb Hmoob poob Suav teb khiav ua sab ua sua rau txawv teb chaws tag los nyob rau Los Tsuas teb, peb cov, nej cov tuaj mloog kuv no feem ntau peb yog cov Hmoob Nplog Hmoob Los Tsuas yom. Ces no peb ho tawg Nplog teb ces peb khiav ua sab ua sua tag lawm thiab no, zoo li ntawd na. Lawv haiv neeg Yixalayees no lawv poob teb poob chaw, lawv twb raug khiav ua sab ua sua tag li lawm. Ces yog lawv twb tau ntau pua xyoo, lawv twb tsis yog ntau caum xyoo li peb Hmoob no xwb lawm, tau ntau pua xyoo. Ces yog li ntawd no ces nws tsuas los mus nrhiav lawv Vajtswv pab yaj uas ploj lawm, los yog nrhiav Yexus lawv 12 xeem neeg Yixalayees ntawd xwb na, rov qab sau los ua ke. Yeej vim li no Yexus thiaj muaj 12 tug thwj tim xwb na, Yexus tsis muaj 13 tug, tsis muaj 11 tug, 12 tug na, 12 tug yog lawv 12 xeem neeg Yixalayees na. Peb sim ho nyeem mus ntxiv rau nyob rau hauv phau Mathais tshooj 10 nqe 5 mus rau nqe 6. Yog nej muaj, nej thuav tau nrog rau kuv, nej tsis muaj nej ho mloog los yeej tau. Nyob rau Mathais tshooj 10 nqe 5 mus rau nqe 6 hais li no: Yexus txib 12 tug thwj tim mus thiab nws qhia rau lawv hais tias, nej tsis txhob mus rau hauv lwm haiv neeg thiab tsis txhob mus rau hauv cov Xamalis tej nroog. Yog vim li cas mas ua cas Yexus txib Yexus 12 tug thwj tim uas sawv cev lub 12 xeem neeg ntawd ne? Yeej vim li ntawd nws thiaj tsis txib lawv mus rau lwm haiv neeg, tsis mus rau cov neeg li koj thiab kuv peb ib tug neeg outside sab nraud li na. Luaj zus cov neeg Xamalis uas nyob lub teb chaws Yixalayees no yog cov neeg uas neeg txwj neeg laug nyob hauv na. Ces nws tsuas mus nrhiav nws cov neeg Yixalayees xwb os. Ib yam li hais tias kuv txib nej los yog tias peb muaj peb cov qub nom qub tswv no thaub yom, nyob li yog Hlob Vaj Pov txib peb Hmoob, txib tias kom nej mus, nej mus rau ntawm peb cov Hmoob xwb no na, tsis tau hais tias, nws hais tias nej txhob mus tom zos Nplog, txhob mus tom zos Pub Thawj no na, mus rau ntawm peb cov Hmoob xwb. Muab hais tias peb cov Hmoob nyob Los Tsuas teb tias 18 xeem, tsis txawm hais tias mus ntawm peb 18 xeem Hmoob xwb no na. Ces txhais tau tias peb tsuas paub peb cov Hmoob Nplog, twb tsis paub cov Hmoob nyob txawv teb chaws uas lawv twb muaj lwm yam xeem tshaj peb 18 xeem lawm thiab, tab sis mas peb thaum peb tsuas paub tias peb 18 xeem nyob Los Tsuas teb xwb ces peb hais peb 18 xeem xwb. Lawv tham lawv txoj qhov no, nws tsuas hais txog Yexus txib Yexus cov thwj tim mus ua nws tes hauj lwm na. Nws tes hauj lwm uas mus qhia lawv cov neeg Yixalayees ntag na, mus qhia lawv hais txog lawv lub teb chaws yuav los na, mus muab txoj kev cawm dim rau lawv haiv neeg ntag na. Nws tsuas mus rau lawv haiv neeg xwb na, nws tsis tau txib nws cov thwj tim kom yuav mus rau lwm teb chaws lwm haiv neeg rau ub rau no mus kom thoob lub ntiaj teb no li cov tshawj ua na puas yog? Ces yog muaj Yexus tiag, Yexus nws tes hauj lwm los li ntawd xwb. Nej sim saib na, nyob rau Lukas tshooj 22 nqe 30, qhov no yog hais txog thaum qhov uas Yexus cov thwj tim los nug Yexus lawm ntag lauj no, peb mob siab ua hauj lwm nrog koj npaum li no diam, uas peb yuav tus txiaj ntsig yog dab tsi, koj yuav muab dab tsi rau peb yog? Yog nej mus nyeem cov lus nyob rau hauv tshooj Lukas tshooj 22 ntawm nqe 24 mus na, ntev kuv tsis nyeem nej, kuv yuav nyeem qhov lus uas kuv yuav hais rau nej kiag ntawd xwb es kuv piav kom nej to taub xwb, ok. Ces kuv nyeem nqe lus nyob rau ntawm Lukas tshooj 22 nqe 30 na. Yexus hais li no rau Yexus cov thwj tim na: Nej yuav tau nrog kuv noj thiab haus nyob ntawm kuv lub rooj hauv kuv lub teb chaws, thiab nej yuav tau zaum ntawm lub zwm txwv txiav txim rau 12 xeem Yixalayees ne. Qhov lus no ces hais tias Yexus hais, Yexus twb tseem muab piv txwv na hais tias luag lwm haiv neeg mas luag cov nom cov tswv cov huab tais mas luag txib luag tso, luag muab ib co los pab lawv mas lawv tsuas muab hu ua cov saib cov pej xeem no xwb na. Ho kuv li mas, kuv li na, kuv yog nej cov neeg Yixalayees tus huab tais na, kuv yog peb tau ua peb tau teb tau chaw na, kuv tau ua nej tus nai lawm na. Yog thaum kuv tau ua nej tus nai, nej 12 tug no na, kuv tsis ua li lwm haiv neeg cov huab tais na, es yuav cia nej ua cov saib cov pej xeem xwb na. Nej mas kuv nyob qhov twg nej nrog kuv nyob qhov twg ntag, ho kuv zaum lub rooj twg nej tau nrog kuv zaum lub rooj ntawd na. Kuv noj dab tsi nej tau nrog kuv noj dab tsi, kuv haus dab tsi nej tau nrog kuv haus dab tsi na. Tsis tas li ntawd na, kuv twb tsis yog tus txiav txim na, kuv tseem cia nej 12 tug ko nej mam li txiav txim rau peb haiv neeg Yixalayees na. Ok. Yog nej to taub cov lus qhov no nej muab tshaj txhais los sis cov lus no hais meej mus li ntawd na. No yog Yexus yuav ua li tshawj hais, Yexus niam yog tus uas huab tais loj tshaj plaws txiav txim thoob ntiaj teb rau thoob plaws ntiaj teb no, uas Yexus puas tseem muab Yexus mus piv rau lwm haiv neeg cov nom tswv no mas? No. Ua cas nws thiaj mus piv rau nws, muab nws piv rau nws haiv cov nom tswv? Vim rau qhov nws piv hais tias nyias muaj nyias nom nyias tswv, nyias muaj nyias teb nyias chaw na. Yexus 12 tug thwj tim na, yeej hais meej meej hais tias nws yog cov uas, lawv yog cov pab pab Yexus, yuav tau nrog Yexus zaum ua ke noj ua ke los txiav txim rau 12 xeem neeg Yixalayees xwb na, tsis yog txiav txim rau ntiaj teb na. Ces cov lus no nyob phau Bible Lauj Teeb tsis lam muab cov lus no lam phim na, kuv twb kom nej nyeem phau ntawv no rau kuv ib ke os. Nej saib thaum qhov kawg kiag los mus na, kawg kiag los mus es thaum hais tias yog lub ceeb tsheej kiag lawm na, lub uas cov tshawj los mus cob qhia rau koj thiab kuv peb cov neeg ntiaj teb no, peb cia siab hais txog lub ceeb tsheej mas peb twb tsis nco qab ua neej tag nyob ntiaj teb no na. Vim rau qhov peb khav, lawv khav txog lub ceeb tsheej mas peb mas xav pom xav paub xav tau mus lub ceeb tsheej no tshaj plaws, tuaj yeem yuav tso peb Hmoob pov tseg ntag, tso niam tso txiv tso kwv tso tij tso neej tso tsav txhua yam pov tseg tag nrho, twb tsis yog tso pov tseg, tseem muab hlawv pov tseg tib si na. Ho yog tus uas tsis npuab yus qab tshob thiab tsis tuaj yus tog tsis mus yus lub tshawj mas niag ntawd yog niag dab lawm xwb na. Niag ntawd tsis yog yus tsev neeg na, yus cov tom tshawj mas thiaj yus tsev neeg na. Ua txog npaum li no lawm, tshwj xam maj dag tau koj thiab kuv peb vwm txog qhab naj ntawd na. Tab sis na, peb sim mus nyeem saib lub ceeb tsheej uas sawv daws cia cia siab ntawd na, yog nej yuav nyeem kom tag kom meej no ces nej yuav tau nyeem nyob rau phau Tshwm Sim tshooj 21 nqe 9 mus na. Tab sis mas ntev ntev yog kuv tsuas nyeem kiag kom tau lub ntsiab qhov uas kuv yuav tham rau nej hmo no xwb es thiaj zoo piav rau nej xwb. Nej mus nyeem nyob rau hauv phau Tshwm Sim tshooj 21 nqe 12 thiab nqe 14 na, kuv nyeem rau nej nyob hauv na. Nqe 12 hais li no: Lub nroog ntawd muaj tus ntsa yeej loj loj thiab siab siab thaiv, muaj 12 lub rooj vag thiab 12 tug tim tswv ceeb tsheej ib tug zov ntawm ib lub rooj vag. Luag sau cov Yixalayees 12 xeem neeg tej npe rau ntawm cov rooj vag ntawd. Ho ntawm nqe 14 hais no na, luag muab 12 lub pob zeb uas muaj tus me nyuam yaj 12 tug thwj tim npe sau rau los tiag tus taw loog uas xov lub nroog ntawd. Ok, lub nroog ntawd no hais txog lub nroog Yeluxalees tshiab, lub uas cov tshawj cob qhia hais tias yog lub ceeb tsheej na, lub nroog ceeb tsheej na. Nej sim muab xav seb, Yexus tsa 12 tug thwj tim, 12 tug thwj tim ntawd yog cov los nrog Yexus txiav txim, yog pab Yexus, yuav txiav txim rau Yexus lawv 12 xeem neeg Yixalayees xwb, puas yog? Ces yog li no, Yexus hais txog thaum qhov hais tias qhov kawg los mus hais tias lawv tau lawv lub nroog kiag ntawd lawm lauj, puas yog? Thaum lawv tau kiag lawv lub nroog ntawd lawm, lub nroog Yeluxalees, lub tuam ceeb nroog, lub ceeb tsheej los yog lub uas no pem ceeb, lub ntawd, lawv ces yog li ntawd nws tsuas muaj 12 lub rooj vag, 12 tug tim tswv ntuj, 12 tug angel na, ib tug angel zov ib tug dab na, ib tug dab no zov ib lub rooj vag. Ces tsuas muaj 12 lub rooj vag, muaj 12 xeem neeg Yixalayees cov npe, thiab muaj Yexus 12 tug thwj tim npe xwb na. Nws meej npaum li ntawd lauj. Ces yog li ntawd thaum Yexus cov thwj tim los nug Yexus hais tias, nug Yexus meej meej kiag, nug twj ywm nug Yexus hais tias, yog li ntawd ua no lub sij hawm ntawd los yog thaum ntawd es yuav mus li cas rau li cas, Yexus yuav piav qhia rau Yexus rau lawv na. Nej mus saib nyob rau phau Mathais tshooj 24, nqe 4 mus rau nqe 5, kuv nyeem rau nej thiab. Qhov no yog qhov Yexus cov thwj tim nug Yexus privately no, nej nyeem phau Askiv na. Txhais tau tias lawv tsis muaj leej twg li lawm na, tshuav lawv nkaus nkaus lawm xwb na. Tshuav Yexus thiab Yexus 12 tug thwj tim nkaus nkaus lawm xwb na. Lawv tseem los hais cuag li yog ntxhi xwb, nug nws zoo tias, zaj no yog hais tawm hauv xov tooj cua kom Yexus qhia rau lawv, txhais tau tias yog ib qho secret no na, yog nej to taub qhov lus no na. Yog ib qho lus uas secret heev, tshwj xeeb heev, tsuas yog hais rau Yexus thiab Yexus cov thwj tim, Yexus tsuas hais rau Yexus cov thwj tim xwb kom lawv paub xwb no na. Tab sis na, Yexus qhov lus hais rau Yexus cov thwj tim ces Yexus ceeb toom na. Yexus teb li no no, Yexus nyob rau hauv Mathais tshooj 24 nqe 4 mus rau nqe 5 hais li no. Yexus teb hais tias, nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob pub leej twg dag ntxias tau nej yuam kev. Yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe dag ntxias nej hais tias, kuv yog tus Mexiyas, thiab lawv yuav dag ntxias tau ntau leej yuam kev ne. Txhais tau li cas? Nej saib tiam no cov tshawj coj los piav, qhib cov tshawj los thoob ntiaj teb hais rau ntiaj teb no mas Yexus yog tus Khetos, yog tus Mexiyas, yog tus cawm seej li ub li no, Savior li ub li no lawm puas yog? Lo lus kuv nyeem rau nej no hais tias Mexiyas no ces yog siv lawv cov neeg ntsuj lo lus Messiah. Ces yog no ces lo lus ntawd yog muab hais ua lus Askiv ces thiaj Savior, hais ua lus Greek ces lawv thiaj Christ, ces Hmoob thiaj li cia li muab sim los ua Messiah, thiab muab hais tias Khetos. Yog tej thaum lawv thiaj tias Cawm Seej no rau nej. Ces txhais tau li cas? Yexus kom ob tug thwj tim no nug kiag Yexus privately na, qhia rau lawv xwb kom lawv paub xwb na. Yexus tseem tsuas ceeb toom rau lawv xwb na. Nej ceev faj na, muaj ntau tus na yuav los dag ntxias na, siv kuv lub npe na, hais tias kuv yog tus Cawm Seej na, kuv yog tus Christ, yog tus Messiah na. Mas coob leej yuav yuam kev os, tiam sis nej yog kuv cov thwj tim, nej ceev faj na, txhob mus yuam kev li ntawd na. That is the reason why es txoj kev cai ntseeg dab tshawj, dab Vajtswv, dab Yexus li no, es cov neeg ntsuj thiaj li tsis qhia rau ntiaj teb los mas. Cov ntsuj thiaj muab Yexus tua tuag sawv tsis tau thiab tsis tsheej dab tsi neeg los txog tav no, tsuas ib tug neeg raug txim tuag rau lawv xwb mas. Tab sis os, tshawj coj tuaj qhia rau koj thiab kuv peb no mas, ua peb cov neeg tsis tau qab tau hau na. Yus tsis tau qab tau hau ces yus tsis paub quav tswv tog twg na. Ces peb mas qhuas qab qhuas tsau na, qhuas nim yog ib tug cawm seej li ub li no ntag. Kuv mus ntseeg mas kuv yuav tsis txawj ploj txawj tuag li ntag. Kuv mus mas kuv yuav tau mus nrog kuv tus Vajtswv nyob lub ceeb tsheej li ub li no ntag. Tab sis Yexus, lawv haiv neeg Yexus kom ob tug thwj tim puas hais cov lus li no? No, lawv yeej paub tias tsis yog lawv txoj kev, Yexus no thiaj tsis sawv nyob rau lub teb chaws Yixalayees na, thiaj li tsis muaj nyob rau lub teb chaws Yixalayees los tau 2000 lub xyoo no na. Pib ntawm qhov muaj phau Bible no los ces lawv tua Yexus tuag ces tas na, tsis muaj na. Ces yeej vim li no ib tsoom Hmoob cov mog thiab tshua, yog nej mus nyeem phau Bible no, nej mus saib kiag nej pom tau tias, o, cov lus no, cov lus uas thaum lawv sib cav sib ceg los sib hais los mus, nws muaj ib co lus seem lus li no, cov no thiaj yog qhov lus tseeb na. Cov uas tshawj coj los dag ntxias hais tias Yexus mas nim yog tus cawm seej li ub no, los cawm ntiaj teb yuav tsis txawj ploj txawj tuag li ub no mas, cov no yog lawv phi, lawv sib phi lawv rau xwb na. Phau Bible no mas nej mus nyeem mas nws muaj ib co mas lawv phi ib co lus ntxiv na. Vim li cas? Vim rau qhov tias cov lus nyob phau Bible no nws twb tsis yog, twb muaj, tsis yog tias sau tau ua ntej los sau kiag lub sij hawm thaum ntawd na. Twb puag tom qab no lawv tsim tsa cov tshawj lawv mam los sau, tab sis no mas twb muaj nws ib co lus sib hais li no ua ntej lawm thiab. Ces cov lus no yog ib co lus uas nej muab saib los mus rau ntawm txoj kev, lawv txoj kev, lawv haiv neeg Yexees no txoj kev ntseeg los ces qhov lus hmo no kuv nyeem rau nej phau Bible no ces koom kiag rau lawv cov neeg Yexees na. Vim rau qhov lawv cov neeg Yexees poob teb poob chaw, lawv muaj 12 xeem neeg, lawv yeej muaj ntau phav kas moos yuav sawv los mus tias yuav ntxeev teb ntxeev chaw li cas kom lawv thiaj rov qab tau teb tau chaw. Yexus tsuas yog ib feem, tiam sis Yexus tseem yog feem uas me tshaj plaws ntawm cov tib neeg uas los mus tsa hais tias yuav los ntxeev lub teb chaws kom lawv rov qab muaj teb muaj chaw xwb na. Yeej vim li no ib tsoom Hmoob cov mog thiab tshua, kuv thiaj li hais tag rov qab hais dua rau nej hais tias peb yuam kev deb na. Peb yuam kev deb npaum li no lawm. Yog nej leej twg na, yog nej leej twg tseem tsis tau paub kom tob thiab kom dav tshaj li tsoom tshawj cov lus dag lus ntxias ntiaj teb neeg no na, es qhuas tias Yexus mas nws yog yus tus cawm seej li ub li no na, ntiaj teb tus cawm seej li ub li no, leej twg tsis ntseeg mas yuav tus poob rau ntuj tawg li ub li no na, ho yus tus ntseeg mas yuav tuaj tim tuaj twg yuav ya lawm na puas yog? Yog leej twg tseem ntseeg zoo no es tsis tau paub qhov tseeb es tseem hais cov lus li ntawd thiab ntseeg mus rau tib kis no xwb ces tus ntawd thov tsis txhob rawm tuag na. Vim rau qhov yus twb tsis tau paub qhov tseeb li na. Tsis tas no kuv thiaj hais tag rov qab hais dua rau nej hais tias peb yuam kev deb ib tsoom Hmoob. Peb yuam kev deb npaum li no na. Es tsim nyog peb no yuav tau tig ras xeev txhwm rov qab los mus txhim kho peb Hmoob lub neej thiab peb tus kheej lawm yav tom ntej xwb. Tsis tsim nyog peb yuav muaj tej lus tshawj tej tswv yim coj los dag los ntxias peb haiv neeg ua rau peb haiv neeg sib ciaj caub sib tawg tag. Ob txiv tub los sib tawg, ob niam tub los sib tawg, ob kwv tij los sib tawg, ob niam txiv qeej tseem sib tawg qeej na. Tsis tsim nyog kiag. Tsis tsim nyog peb los ua neej nyob rau ib tug Hmoob nyob rau ntiaj teb no tshwj xeeb tiag nyob rau tiam no, vim rau qhov tiam thaud mas xav tias lawv ruam, tiam thaud mas xav tias lawv tsis tau muaj kev txawj kev ntse, lawv ntiaj teb tsis tau muaj kev txawj kev ntse es tsis tau muaj cov ntaub cov ntawv cov no coj los tshawb fawb thiab neeg los sib qhia neeg npaum li no. Tab sis peb tiam no yog tiam 21 no, tiam no cov information muaj ntau kawg nkaus nyob rau ntawm hauv peb lub tsev, hauv peb lub phone, hauv peb lub computer. Tsis tas koj yuav mus tom library, tsis tas koj yuav tau ya lawm puag tim teb chaws Yixayees li ntag. Koj zaum rawv hauv koj hoob, hauv koj lub tsev xwb, hauv koj lub lub fais xwb, hauv saum koj lub txaj xwb, koj twb pom, koj twb tshawb twb pom twb xyuas tau. Tsis txhob yuav cia li mus nram tshwj mloog cov xib hwb cov thej xab nas piav hais xwb, yus twb tsis los nyeem yus phau ntawv kiag. Ib tsoom Hmoob, vim li no kuv thiaj hais tias peb yuam kev, es thov peb tig ras rov qab xeev xwm los mus txhim kho peb Hmoob lub neej thiab peb tus kheej los yav tom ntej xwb. Cov lus hmo no kuv tham rau nej, kuv tham xaus li no, lwm lub vij kuv mam li tham rau nej hais txog phoj ob ntawm tus Savior no hais tias yog li cas txoj kev no thiaj dag tau ntxeev los mus ua li cov tshawj coj dag tau ntiaj teb neeg. Ok, Xauj, hmo no kuv tham los xaus no lauj, ces kuv tso rov qab rau nej lauj.